O le Tuamafa Filimalae. O Iesu Keriso ma Lana Ekalesia i le lalolagi. Malo faafetai, manatu o lea ua maea ona velo le tao a le toa i lagi. I lenei foi aso ua maea foi ona to le niu i le tuaoi i totonu o malumalu tapuai i tapenaga foi a auauna a le Atua. Ia manuia tele le Aso Sa o Tama, aemaise le tatou polokalame, ia o lea foi ua goto le fetu a le tamaloa, ia a o le tatou polokalame lenei, o le amataga foi lea o le tatou polokalame Tuamafa Filimalae o Iesu Keriso ma Lana Ekalesia. E muamua ia ona matou faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu, vaeane le susu i susuga i toeaiina, paia o le aufaigaluega, o taitai o Ekalesia eseese i Samoa nei ma le lalolagi atoa, faapea foi paia faale-Malo, paia faale-atunuu, nuunuu atu ia faatini o tausala. Ae le a manatu o le a sui tonu le matou liliu o le tatou polokalame mo lenei vaiaso ua faaulutalaina o le Ekalesia. O le Ekalesia. O le fesili la e fia maua ai se finagalo o le tatou atunuu, ia, o le a le Ekalesia? Pe na o se faapotopotoga o tagata? O a ni ata faatusa ua e masani ai e faaigoa i ai le Ekalesia? O lea la ua amata ona faasolo le tatou faatalatalanoaga. O lo o susu atu ia nisi o sui o le tatou TV ma le tatou Komiti e fesiligia le mamalu o le atunuu. Ia a toe foi mai, ia ona aumai lea o lo latou finagalo. Ia ona tatou faalogologo foi lea i se tali mai o le tatou atunuu. Ona faasolo ai lava lea i ata faatusa ia o le Ekalesia. Ma le agaga faaaloalo, ia a o lea o le a fai sina tatou malologa. O le Tuamafa Filimalae. O Iesu Keriso ma Lana Ekalesia i le lalolagi. So ua ua iloa gao au. O le upu ekalesia pei se faapotopotoga foi lele o tagata a ua talitonu ia i le i le Atua lea o lo o tatou auauna i ai. A, tusa o ni tagata foi lele ua faapotopoto faatasi, e i ai le mafuaaga. A, o le latou talitonuga ia o lo o tapuai i le Atua, o le tapuaiga a. Ia e i ai la lou talitonuga foi lele a faapea o tagata uma ua faapotopoto i lalo ona e i ai le faamoemoega, ia, e i ai foi nei, e i ai foi lona taunuuga. A, ia faapea la o lea ua tatou potopoto i lalo o se Ekalesia ona o lo tatou talitonuga o lo o tatou auauna i le Atua Soifua, e i ai la lona faamoemoega, e i ai foi lona taunuuga. O le taunuuga, o le ola e faavavau ua uma ona tapena e le Atua mo tatou. A, o le mafuaaga lena e ala ai ona o tagata i nei mea o Ekalesia. O le Ekalesia si ou iloa i ai, ia, o se faalapotopotoga foi lea ua e i ai i totonu ia tagata ua latou ola talitonu foi ma latou silafia le Atua ua taua pei se aiga a le Atua ia o lo o soifua ma ola i lenei lalolagi. Ia ma le tulaga lena pei o le ola talitonu ma faatuatua i le Atua lea ua taua se aiga i totonu o le. O le Ekalesia e aofai uma ai tatou le fanau a le Atua pei o matua, o tatou matou nei le fanau, ia aemaise foi ia tagata uma o le lalolagi. Ia, faafetai mo le faafesili. I totonu o Samoa ua tele ia Ekalesia o lo o tatou auauna i ai. E eseese uma foi lava Ekalesia o lo o auauna i ai ia tatou o tagata o lo o ola ma i inei i le tatou atunuu. Ia, e i ai lava le faamoemoega o Ekalesia uma lava. O lo o tatou tapuai i le Atua na te aumaia manuia, o lo o tatou tapuai i le Atua na te aumaia le filemu i o tatou tagata. Ia, o lo o tatou auauna foi i le Atua e alofa ma alofa musumusu i o tatou tagata. E sou manatu i ai, o le Ekalesia, o se faapotopotoga lea o tagata ua valaauina. o se faapotopotoga o tagata ua talitonu ma tumau lo latou faatuatua o Iesu Keriso o le Alii ma lo tatou Faaola. E pei foi ona molimau mai ai le Mataio 16 fuaiupu 18 i le fetalaiga a Iesu sa fai ai ia Peteru, o lo faapea mai ai le Faaola, Ou te atiae foi lau Ekalesia i luga o lenei papa, e le mafai e faitotoa o Seoli ona manumalo i ai. Ia, i so'u lailoa, o se tagata ua faapea ona mausali, e lē mafai ona maluelue lona faatuatua pe faavaivaigofie lona ola taumafai i le Alii, pe a faapea ona oo atu ia ni faafitauli, ia o faaosoosoga ma tofotofoga i lona tagata. Ia o i latou na ua taua o le Ekalesia, o tagata ua valaauina e latou te talitonu ma faatuatua o le Atua Soifua, o Iesu Keriso lo tatou Faaola, ia lea o lo o tatou auauna i ai. O le Ekalesia, e tele ituaiga Ekalesia. Ekalesia foi ia ua taua o tagata lolotu, faapotopoto i se tulaga se tasi, po o se faapotopotoga se tasi. O faapotopotoga o tagata ua taua o le Ekalesia, o i latou ia ua faatalaleleiina i le talalelei ia Iesu Keriso. Ua latou malamalama ma latou iloa ma silafia tala ia Iesu Keriso. O le talalelei, o le tala o le faaolataga. O le Ekalesia foi, e tele ona laasaga, e tele ona itu mavaevae. E i ai tulaga nei, aua e le mafai ona taua se, se mea o se Ekalesia pe a le atoatoa i ai tulaga ia. E i ai le faifeau, e i ai aoao fesoasoani, e i ai tiakono, afioga tiakono, e i ai foi ia tofa tapaau ma faleupolu, latou te puipuia le Ekalesia, e saoao ma tamaitai, faapea foi ma alo ma fanau, i latou ia ua faatalalaleleina le talalelei, e o faatasi lava i totonu o le manumalo, aua o le nofoaga lea e faatino ai le mea tau a le Ekalesia i ona tulaga uma. Ekalesia, o se faapotopotoga ua i ai tagata ua talitonu i talalelei e ala iā Iesu Keriso, e pei o le EFKS, Katoliko, ma le Metotisi, ia ma isi Ekalesia e aofia ai Ekalesia Kerisiano ua i ai nei i Samoa. O lo'u manatu, o le Ekalesia o le faapotopotoga o tagata ua talitonu ma le faatuatua a'ia'i i le Atua e ou le malosi uma lava. E le gata i lea, a o le faasaga atu i faafitauli ma fita o le olaga ua faapea ona oo mai i lenei foi vaitau ua tatou i ai. Ia, o so'u lea lagona. O le Ekalesia, o le faapotopotoga tagata e fiafia auai e vivii i le Atua, fiafia auai autalavou, fiafia auai aufaipese, fiafia auai e aoga sa. Ma le mea silisili lava, o le fiafia e auauna ma faamaoni i le Atua. O le Ekalesia, e le o le fale, ae o le tagata. O le Ekalesia, o le e patino lava lea i le tagata, e le o le fale po o se maa, a o lou agaga atoa e faatuatua ia Iesu Keriso lo tatou Atua, lo tatou Atua. O tagata ua valaauina mai le poupou o le malamalama, ma o i latou foi e aiga i le Atua. Ekalesia, o se faapotopotoga o tagata ua talitonu i le faaolataga a le Atua e ala iā Iesu Keriso, lea ua ola ai le lalolagi agasala. Malo faafetai. O le fesili, o ai e aofia i le nuu o le Atua? O ai e aofia i le nuu o le Atua? Ia, se i tali mai le mamalu o si o tatou atunuu, pei ona fesiligia ai e sui o le tatou Komiti. Ma le agaga faaaloalo. Ia o lau iloa i ai, so o se isi ia, pe te agasala pe a, e le mafai e le Atua ona tuulafoai ona tagata. Sala e so o se isi ia, e aofia uma i le aiga o le Atua. o le nuu o le Atua pei o lo ua aofia ai tagata faa lea ua latou ola talitonu ma ia ma o latou faatuatua ma le faamaoni ua latou silafia o le Atua o le pule aoao o mea uma o lea ua tatou tapuai ai ma lelei lalolagi o tatou soifua ma ola ai. Le nuu o le Atua ia o tagata ua tauamiatonuina ia pe ua talia Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola i o latou olaga. Ia ke iloa gakaga e aofia le nuu o le Atua. Ia, o totonu foi o Tusi Paia o le nuu o le Atua o Isaraelu. Ia, lau ia na iloa i ai i le faafesili. Ia, o tagata e aofia i totonu o le nuu o le Atua, o le tinā, o le tamā, o le fanau, ia ma aufaigaluega mamalu a le Alii. Ia, o le nuu o le Atua, o le nuu tofi lea o na puipuia mai le Atua i la aso. Ia, o le i foi na iloa ai o le nuu foi lea, na taitai toe lead e Mose mai o i Aikupita oo mai i Kanana Fou. O le nuu o le Atua, ua tatou malamalama uma lava i latou ua latou faitau i le Afioga a le Atua ma aoaoina ai ma maua mai ai le poto ma le Afioga Paia a le Atua. Ua aoaoina uma a tatou i le tala i tala faasolopito o Isaraelu. Pau lava lena o le nuu o le Atua. O le nuu o le Atua na filifilia e le Atua. Faapena foi ona avea Isaraelu ma o latou Atua le Atua. A o tagata uma lava, e le i filifilia e le Atua e fai ma ona nuu. Tagata uma a le lalolagi ma tagata na faia e le Atua. Pau lava lea le nuu na filifilia e le Atua. Isa, Raelu. Fai outou ma ou nuu. A ia, fai au ma outou le Atua. A o le feagaiga foi na faatino ia Aperamo, i lava ona silafia. Ai, talu ai, o le alofa o le Atua i ona tagata na fai. Silasila mai lava le Atua e maumauai lava le soifuaga ma le ola o le tagata e le mautu i se mea e tasi. O le finagalo alofa o le Atua e le mafai ona toesea. E tumau, e tumau, e oo lava i le faavavau. Le alofa lea o le Atua. Lea la na ia saunia ai le faaolataga mo i tatou. E ala i lona Alo pele o Iesu Keriso. O le alofa lea o le Atua, ina ia tatou maua le ola e faavavau ma faamagalo ai o tatou agasala. Agasala ia na silasila mai le Atua o lea e faapea ai lea o lana fanau i le lalolagi. O le sootaga la lea a tatou ma le Atua, o le maliu ma le faaolataga lea saunia e Iesu Keriso. Lea la ua taua ai i tatou o le nuu o le Atua. O le nuu o le Atua lea, o le nuu o le Atua. Ua ana leai le sootaga lea na saunia e le Atua e ala i lona Alo pele o Iesu Keriso, e le taua tatou fanau o le nuu o le Atua. Malo faafetai. Atonu o lea ua manino nisi o finagalo faaalia. A manatu o le a fai sina tatou malologa, ia ona toe foi mai lea, ona toe faaauau lea ma le agaga faaaloalo. O le Tuamafa Filimalae. O Iesu Keriso ma Lana Ekalesia i le lalolagi. Bind us together, Lord, bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord, bind us together, oh, bind us together with love. There is only one God. There is only one King. There is only one body. There o le Tuamafa Filimalae. O Iesu Keriso ma Lana Ekalesia i le lalolagi. Malo faafetai o lea ua toe taliu mai le tatou polokalame, ia malo foi le tauatai, malo le folau i le paia o si o tatou atunuu. O le a sou malamalamaaga i le Ekalesia o le Tino o Keriso? O le a sou malamalamaaga i le Ekalesia o le Tino o Keriso? Ia se i saunoa mai le mamalu o le tatou atunuu. Tino o Keriso, ia o, ia o le Atua lava ia, o le Atua soifua, o le Tama, o le Silisili Ese lava ia. Ia e pei o lea tatou te silafia uma lava, ia o lea lava na liutino tagata mai, na auina mai lona alo pele lea, ia o le alo o le Atua soifua, ia lea na liutino tagata mai, ia ma lea sa avea ma pisi faaolataga. Ia ua maliu lava ma tuuimomomo lona tino ma tele tiga. Ia lea la pei ua fai faalea ma mea ia i le tatou soifuaga o le tatou ola, ia lea la ua faasatauroina lava ia ma avea ma mea pei ua fai ma faamanatuga i totonu o Ekalesia o le tino ma le Tutu Paia o Iesu. Ia pei o le taua lena ia te au o le tino o Iesu. O le tino o Keriso po o le o lou talitonuga foi o au ia i le tino o Keriso, a tatou talia te Keriso po o le tino o Keriso, ua tatou ua tatou taliaina ana upu ma ana Afioga Paia pei o le Tusi Paia, ua tatou o talai le talalelei ma a vaega faapena. I le tino o Keriso. Pei e lua ni vaega e tata'i ai lo taita manatu, le itu i le tino o le galuega ma le itu faaleagaga o le galuega. A ta lea vaai ai, muamua, faatino le auaunaga i le gaioi e faatino le tino o le galuega i mea e fai o le galuega a le Atua. Pei foi ona tatou oo i ai i lenei vaitau, tapenaina o le tino o le galuega, te iloa foi e te lua silafia mea uma. O le tino o le galuega, o le faatinoina lea o mai fai totonu o le galuega a le Atua. Pei o le faiga o faigataulaga, le auaunaga e mea fai e le lotu, ma lou galue e fai mea uma, a faapea faapea mai le tapenaga e fai le tapena i se tupe, e mafai ona e tapena i le tino o le galuega i lea vaega. Fai mea uma e te auauna ai ma le loto e fiafia. Pei foi la ona i ai i lenei foi vaitau, ua tapena foi le itu faale, faaletino o le galuega ia mautū mea uma i le galuega a le Atua. E i ai foi se fesoasoani, a fia manao foi fesoasoani i le tino o le galuega, mafai foi ona ota fesoasoani i le tino o le galuega i le faia ma le faamaoni. Lua, faia i le alofa mea uma. Gata le vaai i le tino o le galuega pei ona silafia, pei ona lua saunoa mai i lenei taeao. Ia tuutuu atu foi se talanoa i le vaega o le faaleagaga, a, pei ona i ai, o le aoga a lena o tatou mataupu ia fai nei pei ona i ai auauna ia latou te galulue i totonu o galuega ma Ekalesia taitasi, mausali ai le olaga faaleagaga o tagata e vaavaai ai i le Atua ma Lana faaolataga. E le gata foi lea, ia tatou talia le upu a le Atua ma olaina le upu a le Atua, tatou talia ma olaina le upu a le Atua. Ola faapefea? Ola i le faamaoni, ola i le alofa, faia ma le amiotonu mea uma. Pei o le upu a le Tusi Paia. Faia mea uma ma le faamaoni, finau i mea lelei. Toaga e tautua le lotu i le tino faatasi ma le agaga. Toaga le lotu, fai mea uma a le lotu, finau i mea lelei, aemaise lava e naunau ai le faaolataga a le Atua. Talia lea o Iesu e avea ma Alii ma Faaola, tapenaina lo tatou olaga faaleagaga. O le tino o Keriso, o le Ekalesia lea. Ua maliu Keriso, ua leai sona tino, ua liu, ua liu le agaga paia. A o lana galuega sa faia i le lalolagi nei, o lona lea misiona sa tuuina mai i ona tagata, lea ua i ai nei lona tino i le lalolagi nei, o le Ekalesia lea. O lo tatou ola ma le soifua galulue i le feau ma le galuega a le Atua, o le faamalosiau sili lea o lo tatou talitonu pea i lona maliu ma lona toe tu manumalo mai mo i tatou. ma avea ai i tatou o le tino o Keriso. Soifua galulue i so o se mea, aemaise foi o le auaunaga ma le talia i o tatou loto, o le feau taumolimoli lea ua atoatoa i ai le tino o Keriso, i le tino, o le mafaufau, faapea foi la le agaga. O le tino foi o Keriso o se sootaga sili lea mo tagata kerisiano uma lava. O le a se ituaiga tapuaiga, e pei o le tino o Keriso o le sootaga faatasi lea ua mafuta ai le au kerisiano faatuatua e tapuai i lo tatou Atua e ala i le Agaga Paia ma Lona mana tautoalua mo i tatou. Tino Keriso, a, i tatou polokalama o lo o fai nei, ia, ou te iloa se polokalama e matuai silisili ona taua ia te au. Matuai faafetai i lenei polokalama matagofie ua outou tapenaina e faalautele ai foi le malamalamaaga e uiga i le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. A, eseese tatou Ekalesia, ae tasi le tatou Alii Faaola na ia togiolaina i tatou uma lava i lenei lalolagi. A, tatou te le faailoga lanu, pe faailoga Ekalesia, vaega faapena, pe tatou te faailoga tagata foi. I la'u matau i le tino o Keriso, o lou, o lou, o lou tino ma lou tino, o Keriso lava lena. Pe na ia fetalai, a, a faapea tatou te faia se vaega e le tusa ai i se tamaitiiti, o ai le, o le tatou, tatou faaola lava lena. A tatou faia se mea lelei se tamaitiiti po o ai lava e manaomia le tatou fesoasoani, o Keriso lava lena tatou te faia i na vaega uma. O le tino foi o Keriso, o se tino e faapaiaina, e faamamaluina, E le manaomia ona tā ai se pea pe faaleagaina e se tasi le tino o Keriso. A. O le tino o Keriso e faaupuina o le tino ola, tino e ola pea. Ia, e pei la ona aumai o le fesili e, e fua i le soifuaga foi o lo o ola ai le va e gata i Ekalesia, ia faalapotopotoga foi ia. E, o le, o le atoaga lava lea i lau maitau, faitau foi i Afioga a le Alii e, pei o le atoaga lea o galuega a le, a le Atua, o le aumaia o Lona Alo lea na faatinoina le taulaga, e, o lo o tatou faatinoina ai le, le tulaga lea i le faamanatuga i le taumamafa foi i le tino o Keriso. E aumai ai la se feau foi lea e, e tutusa uma lava i tatou, afai lava o i tatou o vaega o le tino o Keriso, e tutusa lava tatou, tatou uma i le finagalo o le Atua. Faasoa le tino Keriso. Ia, e talitonu lava e tasi lava le Iesu o lo o faapena ona tatou tapuai ma talitonu i ai. Ia, o Iesu o le Malo. Ia, o le tino foi o Keriso o lo o faapena ona faasoa e ala i faamanatuga i Aso Sa e pei ona tatou i ai. Ia, e le ese le Keriso o lo o tufatufaina i le lamusa, ese le Keriso o lo o faapena ona faasoa i le Ekalesia Katoliko, ia ou te talitonu foi faapena Ekalesia. Ia, ae ou te talitonu ona o le eseesega ona o talitonuga a tagata e ala i Ekalesia, ia e ala ai ona faafaigata ona i ai se atoaga ma se talitonuga i le Keriso o lo o faapena ona tatou tapuai ai. Le tino ma le toto o Iesu Keriso, o le toe faamanatu lea i le tagata soifua. Tino ma le toto o Keriso. O le tino o Keriso, lea e faatusa o le areto lea e fai ai le faamanatuga i le Aso Sa muamua ma faamanatu ai ia te tatou le toe soifua manumalo mai o Keriso i le ola ma le ofi. O le toe faafouina o le feagaiga ma, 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 ma Keriso. Ia te au lava ia ma le faamatalaina o le tino o Keriso. Ia, e moni lava e eseese Ekalesia, ia, eseese foi Ekalesia ma latou faamatalaga foi. Ia ma latou foi mau i le tino o Keriso. Ia, O au ia ma lou faamatalaina o tino o Keriso pei o le olataga lea o tagata. O le tino o Keriso i le Aso Tofi Paia sa fai ai le sakalameta Iesu Keriso ma lona ausoo, na ofoina ai e Keriso lona tino ina ia o se taulaga lea e magalo ai le tatou lana fanau. Ia e so se taimi lava la tatou te vaai ai i le koluse, i se koluse, ia e taulai ai le tatou vaai ma lo tatou ola faatuatua ma o tatou manatua ai foi le tino o Keriso na togiolaina ai tatou lana fanau. O le ala foi lea e e, e ta'i mai ai foi agaga ma mafaufau o tagata i le i lotu. Ua faafofoga le paia ma le mamalu i finagalo faaalia foi o tatou tagata lotu, aemaise foi o le paia lasilasi o le tatou atunuu, e tusa ai ma le mataupu ua faatalanoaina, o le a le Ekalesia. Ma ua matauina ai foi ma faaalia le matafelefele o finagalo faaalia o tatou tagata e tusa ai ma lo latou silafia i le mataupu e pei ona i ai le tatou faasoa i lenei vaiaso. A ua iloa ai foi le silafia ma le malamalama o nai o tatou tagata i le uiga moni o le upu ia po o le mataupu lenei, o le a le Ekalesia, i o latou finagalo faaalia, aemaise foi o lo latou faasoa ma le tamaoaiga, e pei ona silasila ma faafofoga i ai le paia ma le mamalu o le tatou aumaimoa i lenei itula. A o se tasi lea o vaega taua o lenei polokalame, e pei ona finagalo i ai tama o le Ekalesia aemaise o le Komiti Faamisionare, ina ia talatala ma faasoa atu vaega eseese ia e faatatau i le tatou talitonuga faakerisiano, ia aua le silafia ma le malamalama foi o nai o tatou tagata lotu. O le uiga o se faamatalaga, o le vaiaso o lumanai nei, o le a faapea ona faasoa atu ai ia i latou ua filifilia faapitoa, e le gata o le mataupu silisili, o taitai foi, a o susuga foi i faafeagaiga, e tusa lava ma le mataupu lenei, o le a le Ekalesia. O le a outou faafofoga i saunoaga foi e faamatala auiliili ai ia matatala le mataupu lenei e uiga i le Ekalesia i ona vaega eseese, mai lona amataga ma le faaaogaina o le upu Ekalesia aua o le mea moni, o le upu e le mai le tatou gagana Samoa. O le upu faatoa maua ina ua taunuu mai ia alii misionare ma latou aumai le talalelei, ona faatoa maua ai lea o le upu Ekalesia o le faaleoina o le upu mai le gagana Eleni o le Eklesia, ia lea e afua ai le upu Ekalesia e pei ona tatou faaaogaina. O le a talatala ai loa i susuga i faafeagaiga aemaise foi o le afioga i le Failautusi, ia ma taitai foi o le tatou Ekalesia, le faaaogaina ma uiga eseese o le upu Ekalesia, ia aemaise foi e pei ona i ai nei vaitau e faasino lea i le tatou Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa. O vala eseese la ia, ia o le a faaauau i ai le faasoa, ia e pei ona faaalia i ai finagalo o le mamalu ma le paia lasilasi o le atunuu i lo latou silafia, ia aemaise foi o lo latou faauigaina o le upu lava lenei ia ma lenei mataupu o le a le Ekalesia. Ae usi mai lau faafofoga ma lau silasila, tulimatai mai le tatou faamoemoe i le vaiaso fou, o le a faasoa ma talatala auiliili atu lenei lava mataupu ia e sui filifilia o le tatou Komiti ia ma le Komiti Faafoe aua le nofo silafia e le tatou Ekalesia. Ae ia manuteleina lau faasausauga, ia manuia foi toega o lo aso paia o le Alii i lenei itula o le afiafi. Malo faafetai. Manatu lea la a vavae foe, ia ona tatou toe foi mai lea, ia ona faauma lea o le tatou polokalame. Aemaise foi le aotelega o le a le Ekalesia, aemaise le ata faatusa agai i le Ekalesia. Ma le agaga faaaloalo. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. I am the Lord that healeth you. I am the Lord that healeth you. I am the Lord that healeth you. In you, O Lord, I put my trust. In you, O Lord, I put my trust. In you, O Lord, I put my trust. Osana ia Iesu, o e ua. O le Tuamafa Filimalae. O Iesu Keriso ma Lana Ekalesia i le lalolagi. Malo faafetai. Manatu ua taunuu i siui o le tatou pokalame. O lenei lava vaiaso ma le pokalame a le Tuamafa Filimalae, ia o le faatalatalanoaina o le mamalu o le atunuu i so tatou finagalo i le tatou mataupu o le a le Ekalesia. O lea foi ua fola manino ia finagalo o le atunuu ia i nisi o ata faatusa ia e faatatau i le mataupu lenei o le Ekalesia. E i ai le talitonuga ma se vaivaiga e leai se agatonu i o matou tagata e tali ai le paia o si o tatou atunuu. Manatu o le vaiaso fou, o le vaiaso fou toe tulitao mai le tatou polokalame lenei o le Tuamafa Filimalae. O fesili uma na fesiligia ai le atunuu, o lea o le a saunoa ai nisi o sui o le Komiti po o sui foi o le atunuu ua filifilia, latou te talatala ma faailoa ma faamanino le uiga tonu lava o le mataupu lea o le Ekalesia. Ia manuia tele ia lavasiga aemaise foi ia faigamalologa i lenei afiafi. Paia o si o tatou atunuu, ia amata mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia matou te momoli atu foi le agaga faafetai aemaise ia tama ma tina matutua ia aosinasina ia le lavaloa i tupulaga o si o tatou atunuu. Manuia tele foi faigamalologa ma aso malolo i le aso a taeao o le Aso Sa o Tama. Ia matou te asuasu foi vai malu i puega, a i ai foi se tala ua le tautamalii i la outou faafofogaaga, ia malu ave i fale i outou finagalo, ia e i ai lava le talitonuga e poto le tautai, ia e le atoa atu le liu o lona sa. Ia a o le a talo soifua le vaiaso fou i le ola ma le malosi, aua ne i galo tatou talanoa ma faasoa ai finagalo o le Komiti o le a le Ekalesia. Manuia tele lavasiga i lenei afiafi, faasoifua ia. O le Tuamafa Filimalae. O Iesu Keriso ma Lana Ekalesia i le lalolagi.